Kua whakangaromia tētahi maunga whakahī ki Whanganui. He mea turaki e te e te waka pana kia āhei ai te hanga rori mā ngā waka tō poro rākau, ka mutu, e tūpehupehu ana ngā hapū o Te Awa Tipua. Hei tā Ngāti Hinearo me Ngāti Tuera, kīhai tētahi i whakamōhio atu, i kōrero rānei ki a rātou mō te ngahorotanga o Punake Whitu, he wāhi tapu i kitea ai te awa o Whanganui. Nei rā a Eruera Rerekura. Kei te rongo tēnei kuia i te mamae. Hotuhotu te manawa, ka eke ngā roimata, te kitenga atu i ngā mahi tūkino o ngā tāngata. Kua karo te upoko o taku tupuna. Nā reira e pōuri, e pukuriri, ā, ku puta mai taku ngākau wera, me tū tika au hei kaitiaki mōna. Ko John Oscombe tētahi o ngā kaipupuri whenua ki tēnei wā i. Ei tāna, i kōrero tahi ia me te apori o kōnei ki te whiwhi whakaaetanga, engari, kāore tēnei kuia i te whakaae. Ki au nei he rūpahu a ia. Ā, kāore mātou i te mōhio, kāore mātou, ngā hapū o Ngāti Tuera, o Ngāti Hinearo, e mōhio ana kei te mahia rātou i ēnei mahi. Ahakoa nā te Kaunihera te rauemi whakaaetanga, ei tāna, kei a John Oscombe tonu te ē. Ko John Oscombe kē. He tangata kāre i te pai ki au. Ahakoa te mahi tūkino ki te maunga, kei te anga wakamua te iwi. E taea te waka ora anō i tō tātou maunga, i tō tātou tupuna. Nō reira ko te aro wakamua, ko te manaaki, ko te tiaki i tō tātou tupuna a Punake Witu. Ka wānanga ia tēnei take e ngā apū o Ngāti Iniaro me Ngāti Tuera i tēnei rangi tonu. Kia wiriwiria, kia wānanga ia me pēea te ara wakamua. Kāore a John Oscombe i whakaae kia uiuitia ki mua i te kāmera, engari e tatari ana ia kia ui tahi me te iwi. Iriwiri Ririkura, Te Karere.